Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Adel, anak santri. Ini perjalanan mau musola untuk sholat berjamaah, sholat magrib. Ini musola kami, musola Al-Ikhlas kami ini pas mengumandangkan sholat maghrib. Di tempat wudhu kami itu ada orang berjamaah berwudhu. Teman-teman, marilah semua kita, khusus umat muslim, sholat berjamaah, meramaikan musola dan masjid kita. Karena sholat berjamaah lebih utama daripada sholat kita di rumah. Mari kita melihat dalam. Nih teman-teman, sudah selesai waktu azan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.